Felis meinta, bon bini den otro espacio cu entrevista djis despues di noticia, bo punto di enfoke. Loke a bin tal atencion naturalmente e siman ca cabe, natural nos ta lanta riba e djoluna meinta aki, un djoluna meinta nos a compronde di informacionnan manera nos a bisa fo'i di un principio cu awe E abogadonan di dje ta bay file e baimenti Corte Superior ke sentencia cu ta tin den su caso siman ca cabe. Anto nos ta papia awe meinta cu lider di fraccion di Partido Movimento Futuro Corsou den Parlamento y tambe lider politico y ex Prome Minister señor Gerrit Schotte. Siman nobo ta abri natural despues di un hecho ka mantené nan naturalmente ku preokupashon i un kos ku pa bisa ku nan a bisa anteriormente ku nan lo hañ'é straño kon ku mi bin ta molostiá. Anto bo ta lanta puntra un hende djaluna meinta dje siman siguiente ta ki su sintimentunan ta. Anto djei nos ta sali pa elaborá riba loke nos tin ku elaborá, no e kaso di korte so, sino tambe naturalmente e realidat di di haf di Kòrsou i su futuro, e tema ku awe lo ta sentral den Parlamento di Kòrsou. Meneer Schotte, bon bini serka nos. Un felis meinta tambe na bo Dwight i pueblo di Kòrsou ku ta skuchando e programa Enfoke na e momentonan aki. Un felis meinta bon Simon. Un sintimentonan un poko mas optimista. Ki komo bo deskribí bo sintimentonan despues di loke bo eksperenshá ke desishon di e hues señora Lips kontra bo persona den e kaso di korte i señor Schotte? Komo a lanta riba e djaluna meinta aki? Bon, wak, djabièrnè honestamente di mes manera nos a bisa na pia di sala di korte defraudá. Bo tin semper tòg e krenchi chikitu di speransa ku e sistema ta funshoná. Pero awe mas ku nunka ta ovio ku mester kuida OM su skandalnan interno i tambe miembronan di organisashonnan polítiko ku huntu pa mas ku seis aña awe nos sa danki na un rapòrt forensiko di IT ku a wòrdu trahá durante di e último añanan i ku djabièrnè diesnuebe di febrüari señor Peppy Sulvaran a us'el tambe den korte. Pero tabata bisto i mi a bisa bo tambe djaweps ku ami ta premirá vrijspraak pa Cezely i ku ami ta lokual e wes durf di hasi kontra mi lo ta mi resultado di e veredicto. Anto mi ta kere nos a tuma nota awe kico e hues ta durf di haci contra mi. E persecucion politico aki, e huicio politico aki ta simplemente pa elimina e locual cu mi ta nifica den e pais aki. Anto wak si mi no ta tin poder politico awe, Dwight, Mi no ta tin poder politico. Leo mai cu mi tin por ta e poder politico mas grandi, mas amplio, anto cu e confiansa a crece juist den e ultimo cuater añanan den oposicion. Y esey ta e desgracia y pakico nan ta ataca di e forma aki, cu na un dado momento e locual cu e hues a dicidi ta mara. N'e realidat politico aki no ta otro. Si mi no ta tin poder politico awe, Dwight no lo ta tin ni caso te pa tin vonnis. Esei ta e realidat. Esei ta e cos. Ki ta e perspectivanan pa loke tin cu sigui? Mi a comprende berde awe t'e dia riba cual e bufete di abogadonan Sulbaran y Peterson lo oficialisa E apelashon ku bosan ta bai ke kas aki kuné? Korekto, Dwight, pueblo di Kòrsou, manera bo sa den rònt mundu tur muhé i hende hòmber i den e kaso aki na Kòrsou tambe den e sistema ku tin di hustisia den salanan di korte tur hòmber i muhé tin derecho na apelá. Den e otro un korte ku ta sigui despues di den e kaso ki esun di promé instansha. Dus den e kaso aki inderdat nos tambe lo hasi uso di e derecho ku tur hende hòmber i muhé tin na mundu i den e kaso aki nos tambe di apelá e kaso aki den e kuadro di hoger beroep. Dus esei ta lokual inderdat ta bai sosodé. Men awe ta oficialisa henter e asunto aki. Esaki ta pa motibu cu boso ta di acuerdo naturalmente cu e sentencia cu a keda duna. Nombra mi algun dje kosnan ku bo mes, señor Schotte, ta bisa tende un tende un kos aki. Hendenan aki a ninga di tene kuenta kuné òf ta puntonan ku den kalke kaso kaminda ku un hende inhustamente ta keda kondená ta puntonan ku ta resaltá. Bon, mi no ta bai papia di e kontenido di e kaso pasobra obviamente tur kos ta bèk na square one. Tur kos ta start kompletamente di nobo. E punto ta ku e hues a demostrá ku su veredikto i mi tin mas i mas komentario ta drentando ku e hues aki praktikamente su vònis tabata traha asta promé ku Peppy a hiba un defensa Bo ta kere esei, señor? den sala di korte. Wak, e no a, el a buta nada di lokual Sulvaran a trese dilanti no a konta p'e. El a buta henter e defensa un banda, el a bula asta tempu, el a bai direktamente na e email. E supuesto email, un email fantasma cu nunca Ministerio Publico no por a presenta den corte, no obstante cu e huez a exigi pa Ministerio Publico presenta e bewijs di e email. Bo por magina bo cu si. E mes a pidi pa bini cu e prueba y anto e mes no a tene cuenta cu no ta tin e prueba? Si, den e regiezitting, manera bo sa, e onderzoek, e feitenonderzoek riba mi a start na januari 2013, djis despues cu nan a baha Gabinete Schotte, Procurador General a start e un feitenonderzoek di nobo na januari 2013 anto den e feitenonderzoek su start den tur e documentonan ta indica pa starte a base di e motmeldingennan anto na mei mei di aña 2013 nan a conberti e feitenonderzoek den un financieel strafrechtelijk onderzoek cu nan a starte tambe pa motibo dje motmeldingennan. E. E-mail ku Anton van der Schans ku ta abogado general, ex abogado general in the meantime, ta papia di dje, ta un di medio 2012, ku e ta bisa ku a drenta na medio 2012 pa nan bin wak un par di dokumento na Italia. Dus Ministerio Públiko, supuestamente Ministerio Públiko di Italia a manda un e-mail pa. Ministerio Publico akinan, anto a base di e e-mail ei nan ta bisa cu nan a start eigenlijk e onderzoek riba mi. E no ta buta riba ningun di e documentonan, ningun di e procesverbalnan, pero nan ta haci uso di e e-mail aki como e start di henter e onderzoek. E huez a pidi pa nan produci e correo electronico aki, e e-mail aki, Anton van der Schans no por a presentele den corte, e no a presentele tampoco. E ta e documento mas importante pa nificacion di henter e start di e onderzoek, pero no obstante cu e huez no a wak e, el a considera cu Anton van der Schans no ta gaña. Anton van der Schans no por a produci ni e contenido dje e-mail, e no por a indica ki dia e e-mail a wordo manda, el a cambia su version. Dos bia el a indica cu ta medio 2012 e email aki a drenta, despues el a cambiele pa fin di 2012. Dicon a bin resulta cu Italia a start un onderzoek riba Francesco Corallo a base di publicacionnan apenas na october 2012, anto ta basa riba esey el a dicidi finalmente pa cambia tambe su fecha. E huez. A base di e spook email aki, e email fantasma aki ku nunka no a wòrdu presentá, a konstatá tòg ku ya, un abogado general den Ministerio Públiko, pakiko e lo gaña? Dus kiko el a permití OM hasi? El a permití nan traha un prosèsverbal apenas na febrüari 2014. Maginá bo, no? Ta bin un email pa start un onderzoek riba eks promé minister di Kòrsou na 2012, medio 2012. Bo ta bula bai Italia ku plaka di pueblo. Bo ta bini bek. E onderzoek ta start a base di e motmeldingennan na januari 2013. E ta bira un financieel strafrechtelijk onderzoek medio 2013. Bo ta drenta den mi kas nuebe di december 2013. Te ainda bo ta papiando di e motmeldingennan, pero den korte e hues mester a usa un procesverbaal traha na februari 2014 komo e konstansha ku tabata eksistí un email entre e dos Ministerio Públikonan. Anto den un verhoor ku Van der Schans, ora Pepe puntr'el over di e email, el a bin bisa ku ya, el a pèrdè e email i ku Italia tambe a pèrdè e email. Ya. Den mi. Straño, no? Fo'i si kual kaminda ku e email supuestamente el a sali tambe nan a pèrdè, anto esun ku ta informá korte ta señor Van der Schans. Juist. Anto den e investigashon kontra mi, den un computer di mi, Nan por a bai i rekobrá e-mailnan te ku aña 2007. Anto den e server e-mail di di OM nan no por haña un e-mail di aña 2012. Dus Dwight, bo ta puntra bo mes si akaso e e-mail überhaupt a eksistí, no? Anto kòrda bon, ta e email aki ta e email ku a start henter e onderzoek riba Schotte. Ke men wak hopi onrecht, hopi protekshon di parti korte pa Ministerio Públiko. Nos no ta kere ku mi por haña un un trato, un fair trial den e sistema di hustisia ku nos tin den e pais aki. E wes aki tabata ta e ta tin voorbedachte raden i nos a sinti el eigenlijk e dia ora el a bisa, ah bon e paspoort ta tin pia anto, dus e mes su so a kana bai. E dia bo por a sinti ya kaba ku e ta tin. Te ku abogado mester a yama su atenshon. No, nos a schors e reunion, eigenlijk nos a tin e momentum ei pa nos por a rake pa di dos bia, pasobra e ta tin eigenlijk su mente predefiní kaba riba riba mi, no. Anto kòrda bon, nos ta bezig ta defendé nos mes, ke men un wes ku ta hasi tipo di ekspreshon anto tabata un, tabata vários. Pero awe nos ta komprendé, djasabra nos a haña informashon di dos fuente ku pa zomer awor aki, Dwight, señora Irma Lips no ta biba na Kòrsou mas, e ta bai bèk su pais natal, anto. Ah, e wes ta kaba ku e kas aki bai. Sí, tur tur informashon ta indiká ku e lo ta bandonando Kòrsou. I si e no ta bandoná Kòrsou zomer akinan, aunke fuentenan a sigurá nos ku djakinan e ta sali den zomer awor aki, e ta sali bèk pa su pais natal. Anto e realidat ta ku eigenlik awor aki nos tin ku gewoon vigilá su trayektoria profeshonal. Pasobra despues di e tipo di gòlpinan aki kaminda bo ta buta henter un defensa un banda anto bo ta copy paste. So ta esei ta lokual Señora Irma Lips, e hues den primera instancia a haci cu e veredicto aki, el a copy anto el a paste e peticion di OM gewoon riba papel di Hof di Corte di primera instancia anto sentencia e ora asina ey djabierne ey, zowel ami, zowel Cecily y ami den e proceso aki di e prome corte. Dus ya, e indicacion ta fuerte y nos tin ya mas juristanan, professor y tambe diferente otro personanan cu ta analisando e veredicto, enton nan ta bisa cu ni calke defensa cu e abogadonan aki lo a trece, e intencion tabata ta pa duna e oponentenan politico awor aki, vooral door cu nos ta den e contienda electoral, seis luna prome cu eleccion, duna nan un tool pa campaña. O hasta si djabièrnè nos lo ta tin vrijspraak, awe e dia lo a lanta mesun cos. Dicon? OM y tambe tur e oponentenan politico awe lo a bisa si, pero e cos un cabe eynan. Awor aki OM ta bay entrega un apelacion den hoger beroep, anto Schotte y Cezely ta bira sospechoso bek. Dus nan lo a sigui yama bo sospechoso tòg, pasobra nan e ora lo tabata ta e mihó splikadónan kon e proseso di hustisia ta funshoná, anto kon kada hòmber i muhé, anto den e kaso aki OM tambe tin e derecho di hasi e veredikto di primera instansha non-existence, anto bai e proseso ku ta start kompletamente di nobo for di sero i ku nos ta bai bèk den e status di sospechoso. Anto no duda. Ku awe despues di Dwight tur lokual nos tin ta bibando, e politikonan derechista, partidonan derechista na Kòrsou pa politikonan hulandes skonde tras di dje anto logra nan metanan na Kòrsou, nan no ta ei mas. Nan ta defragmentá. Nan a pèrdè poder. Nan tin ku lapi hopi hende huntu, asta traidornan, pa forma un mayoria den e pais aki, anto pa tuma desishonnan konforme lokual Hulanda ke tur dia. Sinembargo, OM i Korte a bira e instrumento mas útil pa nan por destruí e oponente polítiko. Anto no duda ku ta esei ta sosodiendo, pasobra mi ta bolbe ripití ku si awe Gerard Francisco Schotte i Movementu Futuro Kòrsou lo tabata ta un partido, nan nos bisa den Extincion, perdiendo poder politico, lo no ta tin e koki. Lo no ta tin ni vonnis pasobra lo no ta tin caso. Ta juist door cu nos habilidad di mantene e presion riba temanan cu realmente ta di importancia pa e comunidad aki, nos a bin ta crece hasta den oposicion. Ta magina bo, hendenan aki tin cuater aña gobernando. ku un presupuesto anualmente di kasi 2000 miyon florin, anto nan no sa kon hasi bon pa un pais? Awe meinta, dia 14 di mart 2016, e diskushon no ta kuantu kos nan a logra hasi den e último kuater añanan. No, awe meinta e diskushon ta ketu bai kon nos ta kore ku Schotte. Ke men, gobernando kuater aña, e partidonan awe den gobièrnu no tin logro pa nan mustra kiko nan a logra. Tin 12.000 hende sin trabou, ekonomia ta paralisá, bo ta tend'el tur dia mas i mas. E hendenan aki a kue un proyekto di un hospital ta bai kosta dos bia e sèn. Anto nada robes no ta sosodiendo den e pais, pero e diskushon ta ketu bai rondó di Schotte. Anto mi ta bolbe ripití, e tool mas útil pa destruí e lider ku ta kue juist e banda di pueblo, anto no e grupitonan di poder, ta esun ku ta haña e la riba su kurpa. Pero bo ta bisa it's a brand new ball game entretantu ku e apelashon ku boso a entregá awe. Bon, esei esei ta e kaso. Wak, politikamente e partidonan den koalishon awaki ta dood. Politikamente nan ta morto. Nan ta nul koma nul. Nan ta non-existence. Nan ta praktikamente morto Ta politikamente. p'esei bo ta Dus. bo ta kere señora Rosaria di Partido Pais a tuma inisiativa ei manda un karta den kual e ta pidi pa p'e desaroyonan ku ta tin ei, no ta tene kuenta ku e hoger beroep, pero e ta pidi pa bo ta saká fei parlamento? Sí, bon, Alex Rosaria por pidi mil i un kos. E punto ta, úniko kos ku nan ta ferwagt di dje ta p'e goberná, krea kupo di trabou, drei e ekonomia manera el a primintí ku el a drei. El a primintí ku hospital lo a kosta ménos sèn dor i bai kuné na otro banda. E kuestion ta kompletamente otro. Esei no ta sosodiendo. Pakiko Gerrit Schotte ta kere no tin base pa bisa ku un hende ku a risibí e sentensia ku el a risibí tin ku komprendé ku tin ku sali for e parlamento? Dwight, Splika bo, mi señor ta Schotte. masha simpel. Mi ta bolbe ripití, un hòmber ku muhé den e pais aki, mesun kos na otro paisnan di mundu, tin e derecho di bai i apelá na e siguiente korte ku ta sigui despues. Mi ta ripití, si awe e resultado di djabièrnè tabata vrijspraak pa Cecily van der Dijs i Gerrit Schotte, awe nan lo tabata ta e splikadónan mas grandi huntu ku OM Te su men si nan woordvoerder sentensiá bo ku liber. hoger beroep ta bai Sí. wòrdu di file, anto Schotte i Cecily ta bai bèk den Sí. status di E sospechoso. ora e asuntu di Anto nan lo entregá a sigui apelashon. grita bo sospechoso ku ladron den Staten, Aha. siendo ku nan sa bon bon ku Schotte no hòrta Ja, ja. niun depchi, niun depchi, Sí. Dwight, niun depchi di plaka di pueblo. For di kaha di gobièrnu hinka riba ningun kuenta. Maske ora e a sentensiá bo liber. Klaru, anto ri nan lo splika bo ku kon OM por bai su siguiente stap anto file hoger beroep. Ke men, wak, mi ta bolbe ripití ku e koalishon aktual no ta eens, no ta eens ku e proseso aki, nan bai kambia lei penal. Nan comprende. Nan bai cambiele cu na momento cu bo haña veredicto den eerste aanleg, esey ta definitivo, anto whatever bo a haña, ni OM ni e persona no por file y apela bai na un corte mas alto. Aunke cu m'a ten tuma nota ey di opinion di presidente di partido man cu ta acentua pa hendenan cu ta haciendo pregunta cu nan di semper a para p'e hecho cu Un hende tanten ke tin un kaso dje enbergadura ki kanando, lo tin ku sali despues dje e promé sentensia ka kai i duna oportunidat pa nan deklar'é por ta liber di bèrdat di tur kos p'e por ingresá òf reingresá parlamento. Dwight, tur oponente polítiko awor aki lo usa e situashon dimi ku Cezely pa nan probecho. E punto ta ku ta sin'ei ta e úniko manera pa bo por logra gana elekshon. Pasobra ta esei ta henter e diskushon awor aki. E wes a duna nan un veredikto pa nan kampañá kuné. E realidat den nos hustisia ta ku na momento ku Pepi Sulvaran entregá na nos nòmber e apelashon, it's a new ball game. Anto ta bai bèk na sero, anto bo ta bai bèk un korte mas haltu, anto bo ta apelá, anto bo ta haña lokual bo tin ku haña a base di lokual bosan lo nos lo trese dilanti. Anto e punto ta esei. Esei ta e proseso ku ta bai wòrdu kana. M'a komprondé ku na Hulanda tin un parlamentario pa partido VVD. Ku a hasi kos konkretamente robesho nan atenshon i ku por sierto finalmente kos a bay ball down ku Ministerio Públiko no a pidi kastigu p'e, anto ta un kos konkretamente serio señora, si mi tin ekiboká, de Kruijf a hasi den e asuntu aki. Bo sa dje kasi, señor Schotte, mi ke men di un ta un material esaki ku por duna bo abogado Caminda di cana cune den e caso cu ta bay sigui di apelacion aki tin un parlamentario Hulandes ey casi cos serio y cu por cierto nan a practicamente exoner'e di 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 condena etc. Ki bo bisa mi señor Schotte? Correcto, si, nos a haña tambe inderdaad a hala nos atencion riba e caso aki cu ta hungando awor aki pareu cu Babel tambe tabata hungando. Ta un fractieleider di VVD. Anto lider di fraccion tambe di di e partido na mando. Lider di fraccion di VVD na un un area na Hulanda, Catalijn de Kruijf, cu a laba placa pa su frei cu tabata ta opera seis plantacion di droga na, segun mi, Hilversum, Veenendaal, na Beeld, Alkmaar y tambe België. Anto nan tin tap video, video, nan tin video plus tap di su conversacionnan caminda ta prueba cu e tabata laba placa, cu el a el a falsifica un factura pa a pretende. Anto einan placa di droga ke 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 ke. Droga cu ta wordo bende cu muchanan bou di edad, muchanan riba edad, pasobra manera bo sa na Hulanda droga ta wordo tolera cu e ta algo normal pa consumo. Pero e caso raramente berdad tabata tin apenas na pidi 240 ora di servicio na comunidad. P'e señora kiko a laba e placa n'ey? Contra dje, anto seis luna di prizon, pero caminda sinku luna ta condicional, anto un luna lo e tabata tin cu sinta, anto despues cu e veredicto a cay nos a comprende cu OM. a pidi pa OM a laga kai e petishon pa e sinta un luna den prizon. Dus nan a exonerá tambe e parti di sinta den prizon. Pero ya, esaki ta e manera ku e hulandesnan ta move ku nan propio hendenan. Anto akinan na Kòrsou, wak, tanten Dwight i pueblo di Kòrsou nos, i mas i mas awor aki ku nos ta pasando den e kòki, anto e manera ku e wes a buta henter e defensa di nos abogadonan un banda, anto bai Copy paste e veredicto di of e peticion di OM y haciele su veredicto. Bo ta constata cu den e pais aki tanten cu nos no tin nos propio organismonan cu nos propio hendenan, Hulandesnan lo drenta tres, cuater aña, cinco aña traha. Anto na momento cu nan tin cu favorece e reorganisacion politico tambe, un hues lo presta su mes pa dal un golpe asina aki, anto despues bandona e pais tambe. Y despues lo bo tende, no? E ta bira embahador na Sri Lanka, of e ta bira comisaris pa rey na un provincia. Bo ta comprende te tipo di paybacknan aki tin. Pasobra eigenlijk awe bo wak bon e partidonan cu ta gobernando, anto mi ta comprende. E ta komprendibel e komportashon di e partidonan polítiko den gobernashon i asta esunnan ku por ta ta den oposishon ku ta hasi uso di esaki pasobra gobernando awe nan ta politik dood, nan ta politikamente morto. Kuater aña gobernando ku kuater aña anualmente kasi 2000 miyon ta 8000 miyon florin pa bo hasi bon pa un komunidat. Anto e úniko kos ku nos tin ta eksperenshá den e pais ta desaster, lamento, crisis, parálisis. Nos ta nos ta bibando den un pais kaminda tin un kaos total, sosial, un kaos ekonómiko, un kaos kaminda eigenlijk niun hende no ta respetá otro mas. Dikon? Nan a ataká tur e pilarnan den e pais aki. Nan a ataká misa, nan a ataká prensa, prensa ta no ta objetivo, prensa ta kumprá, nan a ataká e instituto promé minister. No ami, nan no a ataká ami, nan a ataká e Instituto Prome Minister. Anto e unico cos cu e wes a haci djabièrdi ta cuida e Instituto OM. Dicon? Pasobra ta nan. Ta un grupo di Hulandes cu ta wordo nomina y nombra door di Rey, antes la Reina. Nan ta drenta kinanan, nan tin nan percepcion ki tipo di hende nos ta. Segun hopi di nan, nos tin cu wordo bende mesun cos cu un obheto den un. Rèki den supermarket, anto ya, na final di dia bo ta weta ku bo no ta bai tin un huisio husto i sigur no. Ora bo ta e lider politico cu por haci e diferencia den e pais, anto e diferencia no ta den e straatje, den e caminda di nan. E ta den e caminda net pa e pueblo, locual e pueblo ta pidi, locual e pueblo ta anhela, anto locual e pueblo ke. Anto, ya, t'esey ta e e carga cu bo ta haña riba bo lomba. Anto, wak, mi ta gaña bo, Dwight, e weekend no tabata facil, pero zowel Cecil y ami, Durante di e ultimo tres añanan aki, e fortalesa di nos tur dos pa ku nos famia i tur nos miembronan di famia awe meinta papiando ku papito un rato ei, papiando ku mi tata, mi ruman muhernan, papiando ku konosinan. Ta den momentonan aki bo sa ken ta bo hendenan di bèrdat, ken ta huntu ku bo den malu i den bon. Pero ta un kos tin ta duna nos e fortalesa aki, orashon. I awe nos a lanta meinta djaluna fuerte, ku hopi energia. Pasobra na final di dia nos sa ku e wes señora Irma Lips ku ta bandonando Kòrsou pronto pasobra e ta bai fe Kòrsou, e ta bai bèk su pais natal. Tur esnan den OM nan sa bon bon ku e plaka ku a subi riba mi kuenta no tabata ta pa enrikisé mi mes. Nan sa ku e tabata pa e mero Bo echo. detayá bo san por prueba esei tambe den apelashon ku ta bini. Korekto. Solo echo ku nan sa. Nan a bai den tur statement di banko, nan a bai den tur dokumento, nan a bai den tur kuenta, nan sa bon bon kiko a wòrdu kumprá. Nunka. Te koe nei ta e e gritunan ku nan ta tira den sala, speshalmente p'e korantan hulandes, pa nan bons bèk henter e henter e blasfemia ku OM a bin ta tira, ku tabata ta pa enrikisé mi mes den kuadro di supuestamente ta un lider polítiko pa un organisashon polítiko, pero tin e nesesidat di saka probecho personal ku plakanan ku por ta lo ta tin ku bai pa e organisashon polítiko òf no. Nan sa bon bon ku ta na benefisio di e kampaña polítiko e plakanan a bai i a wòrdu usá. Anto nan tin e beweisnan, pero nan ta nan ta maya manera nos sa e wes a buta tur kos un banda i nos ta atrobe e speransa ku den e proseso nobo aki kompletamente for di sero awor aki atrobe dilanti di e tres huesnan. E huesnan aki lo atendé nos kaso ku objetividat i lubidá ku Gerrit Schotte ta un lider polítiko ku su pensamentu polítiko por ta no ta kuadra ku lokual nan ta pensa tin ku sosodé ku e pais aki. Sí, sí, sí. Bon, by the way, tin un realidat den kuadro dje trabou ku bo tin ku realisá komo parlamentario. Bo bin bèk na esei un ratu, señor Schotte. Awe ta parlamento i haf ta tema i m'a komprondé ku pa esnan ku nan ta konsiderá ku por pone nan pan na peliger, trahadornan di Curaçao Port Services a keda di bai pa bai protestá i mustra a lo ménos nan preokupashon pechu ku ta pone nan pan na peliger. Awe reunion di parlamento, ki ta posishonamentu di frakshon di MFK relashoná ku e asuntu di afi? Bon, djaweps siman pasá gerencia di CPS a pidi un combersacion cu fraccion di MFK. Na prome instante nos no sinti mucho pa esaki mirando tur e acontecimentonan cu lo tabata bay tin djabièrnè y nos tabata premira cu weekend lo nos tabata tin mester di e tempo pa algo otro. Pero tog na final nos a concede gerencia di CPS un reunion djasabra dies ora y meinta na sede di MFK caminda cu Amerigo Thodé, señor Cetrey van Eindhoorn, mi persona y tambe un di nos miembronan di un di nos medewerkernan di fraccion di MFK a sinta cu operation manager, directeur di CPS y tambe e manager di recursonan humano di CPS. Anto eigenlijk nos a tin un pregunta masha, e pregunta inicial, e pregunta mas importante cu nos a haci ta cu si CPS su gerencia a wake up for di locual nos a palabra na aña 2011 na momento cu Gabinete Schotte den un decision di AVA a manda bisa CPA, ku ta e kompania di gobièrnu, ku nan tin ku splika gerensha di CPS ku den e kuadro di un kontrakt nobo no ta bai tin enige vorm van exclusiviteit mas den e pais aki, no ta bai tin monopolio. Anto den e tempo ei so señor Fernando da Costa Gomez a indiká na nos den sala di Forti ku e no E ta eens. i e ta bai di akuerdo ku tempunan a kambia, anto ku lokual el a haña 20 aña pasá e no lo haña mas, ku ta un kontrato ku eksklusividat úniko pa e ta e úniko operador ku por operá zowel den Schottegat i tambe otro hafnan di Kòrsou. Anto e pregunta ei el a kontest'é kontundentemente, anto nos a komprendé ku ayera nan a emití un statement tambe bisando ku CPS ta aseptá ku no tin monopolio mas den e kontrato. Anto akinana mi ta kere nos tin pas ku lokual nos a logra na aña 2011 ku e desishon di 5 di sèptèmber 2012 kaminda a trèk in e karta di 1995. Kaminda antes na 95 Bestuurscollege a duna e kompania CPS, un tersera kompania, kuater tipo di eksklusividat rondó di haf. Unu, ku Dienst Economische Zaken bou di ningun sirkunstansha no por saka pa ningun otro un NV, BV na Kòrsou e doel di hasi trabounan di haf, stuwadoorwerkzaamheden. Dos, ku nan ta e úniko ku por hasi e trabou den haf i tur otro un hafnan tampoko no por tin ningun otro operador. Si akaso mes gobièrnu ke hasi otro un aktividat na un otro un haf, na Caracasbaai, na Bullenbaai, CPS ta bai man den man ku gobièrnu su kompania. Eigenlijk lokual nos a logra ora nos a trèk en e karta aki, nos a trèk en e toezegging aki fuerte ku ta tin direkshon di CPS. Straño ta ku Stanley Palm e gobièrnu di Partido Pais aki ku e minister di Ekonomia nos tin e bewijs ku den un desishon na aña 2015 a trèk in henter e desishon di sèptèmber 2012, 5 di sèptèmber 2012, for di el a trèk in for di desishonnan ku gobièrnu a tuma. Anto ya, esei a trese e duda ku por ta CPS a bai negoshá Tòg despues ku a pasa asina tantu aña pa keda ku e monopolio tòg, anto eigenlijk un kontrato indefiní. Pasobra no lubidá, e kontrato di CPS ta bisa, tin un klausula ku ta duna indikashon ku e tin un oneindige kontrakt. Anto esei tabata e dos preguntanan ku nos tabata tin i señor direktor di CPS, Fernando, i tambe su operation manager ku su manager di rekursonan humano a indiká na nos ku nò. CPS ta di akuerdo ku monopolio a kaba. CPS ta di akuerdo ku nan no tin un kontrato infinito mas i ku nan ta yega na un akuerdo di invertí 50 mion florin mará na e lokual ku eigenlik nos a papia di 20 aña ku nan, pero e gobièrnu aki a duna nan awor 5 aña èkstra, 25 aña. Anto, ya, awor aki ke tin e 25 aña en ke laga lòs, e ke tene na e 25 aña. Ku ta komprendibel tambe si e ta mara su mes na 50 mion florin di invershon. E pregunta na, un otro pregunta ku a nase tambe ta si na final di ken e krannan ta. Anto a indiká na nos ku e krannan lo ta di CPA despues di e periodo di 25 aña. E ora nos a rekord'é ku mi ta kere ta hopi importante pa e gobièrnu ki hinka un klousula ku bou di ningun sirkunstansha CPS por paralisá haf dor di no ke funshoná e krannan. Anto e nana el a bisa mi ku no lubidá ku Gabinete Schotte den e tempu ei a zòrg ku tin un klousula asina kaba den e kontrato. Pero ya, nos no ta kòrda tur kos di tur e kosnan ku a hasi den e tempu ei, pero aparentemente esei. Dus, eigenlijk mirando ku monopolio ta kaba, I ku no tin un kontrato indefinito i no ta bai tin monopolio den Schottegat tampoko riba otro un kadanan, otro un áreanan den Schottegat por tin operadornan adishonal. Úniko kos ku CPA ta pidi ta ku e ta bou di e mesun sirkunstanshanan ku nan tambe tin ku operá. Bon paña bo ku Kuater persona ta hala katròl ta manda container laira, anto nan tin ku operá ku krannan ku ta bal 15, 20 mion Bo por komprendé si ke trahadónan ta ekspresá nan preokupashon? Wak, nos a bisa gerensha di CPS mesun kos ku nos a bisa nan na aña 2011 ku partido MFK no ta un organisashon polítiko ku a bini pa kibra ningun kompania lokal. Mesun kos m'a bisa tambe e tempe ei Professor Pinedo ku kier a traha un hospital modelo Deventer ku 450 kamber, Siendo ku e zorgbehoefte na Kòrsou n'e momente i tabata ta di 290 kamber, pasobra ora bo konta Advent ku Tamskliniek su kambernan ta tin 90 kamber di hospital einanan, huntu ku un hospital nobo lo ba kubri e nesesidat kaba. Pero ora bo bai papia di traha un hospital di 450 kamber lokual bo ta hasi dwai ta zorg pa bo kibra eur i Advent Ziekenhuis i tambe Tamskliniek. Anto bo por weta ku e gobièrnu aki a logra sera Tamskliniek. Finalmente, anto esaki ta e kosnan ku nos a indiká den e tempu ei ku nos, en todo kaso komo organisashon polítiko, no ta hasi. I den e kaso di CPS tampoko. E ta un kompania lokal, di akshonistanan lokal. Tin un diskushon fuerte ifonan ku nan ta gana demasiado plaka rondó di e Contrato exclusivo cu nan tin y ta p'esey mi ta kere e mensahe duidelijk na señor Fernando da Costa Gomez y su team cu tabata tey presente awe y den pasado tabata ta di parti nos gobierno cu nos ta kita e monopolio pasobra nos ta bay bin cu konkurensha. Anto ora tin konkurensha lo tin ahuste di preisnan, lo ta bai tin ahuste tambe di servisio, lo ta bai tin efisiensia di trabou, pasobra na e momento ei nos tur sa ku den un espasio di monopolio tur hende ta, ya, tur hende ta balotá i neglishá e kosnan ku semper bo bai mas mihó, asina bo tin kompetensha. Pregunta y remarca na nos di nos hendenan, Batimento di curason di un pueblo, loke a den drenta na reaccion den e fase final aki nos ta ban wak con leu nos ta yega cu e reaccionnan natural, no semper bo por haci tur pregunta y bini cu tur remarke dilanti. Un ta bisa ki nan e ta haña cu Schotten no ta bin dilanti pa mustra riba su inocencia suficiente. E ta bisa bo ta mustra hopi riba fayonan di gobierno actual. Mi ta haña cu señor Schotten mester dedica mas na. Splika dikon e akusashonnan kontra dje ta inkorekto. Ma yega tende tambe den e dianan aki hende ku ta bisa ta haña ku bo abogado a konsentrá bastante i demasiado, segun e, pa dediká atenshon na loke ta e fayonan ku e sistema hudisial a kometé. Wak, e defensa tabatin dos parti, fayonan ku OM a kometé. Fayonan penal, ku tin kastigo penal riba dje, i tambe defensa di e feitonan. Bo tin ku komprendé si ku si nos ta apelando pa e siguiente korte, ta imposibel ku ami ta bai hiba un defensa na radio riba lokual nan abogadonan tin ku bai hasi den korte. E feit ta ku den e pais aki tur partido polítiko i lider polítikonan ta haña sèn for di komersio pa por hiba nan kampaña. Un ta niun mucha doño of yu di un doño di un kompania riku ta bira politiko den e pais aki anto nan ta gasta su tata su sèn den elekshon ni kontienda elektoral. Dus si nos tin ku habri buki di e ultimo sesenta añanan nos ta bin haña transakshonnan pa lider politikonan ku na un dado momento di un manera of otro hañando konfiansa di pueblo, hañando konfiansa di komersio, a haña sosten finansiero tambe pa nan por hiba e mensahe pafó i asina gana elekshon. Awor si ami ta e promé den e historia di e último sesenta añanan ku ta wòrdu persiguí pa lokual tur partido polítiko ta hasi den e pais aki, vooral promé ku dies di òktober 2010 kaminda e lei ku tin awe ku tin sierto reglanan imponé e tempu ei no ta tin niun, anto e rei. Nos tin ku konstatá ku ta un persekushon polítiko den direkshon di un movementu ku en todo kaso no ta derechista. Nos ta pará mei-mei, links, anto nan no gusta nos ponensianan polítiko. Tin un ta bisa ki nan, si bo tabata sa ku e sèn, manera bo ta indikando, no ta pa bo persona, pero pa kampaña, lo n'ta mas mihó pa abri sia ta bisa un kuenta normal pa partido, En bes di krea un kuenta ku a resultá di tabata bo nòmber òf riba nòmber di un kompania fiktisio ta bisa òf kuentanan na otro pais, bis'é algu señor Schotten? Dwight, manera nos a indiká awor ei, OM tin tur e pruebanan ku e plakanan a wòrdu usá pa e kontienda elektoral. Tur. De laster un. Sí. No a tene kuenta ku nan bo ta bisa, señor Schotten? No, nan no ke tene kuenta kuné tampoko. Esei. Bon, un ta bisa ki nan, esnan ku mester bay Serrano, ta e djesun parlamentarionan ku a aprobá 4.1 miyon entre otro pa fundashon di Glenn Sulvaran i Malvina Cicilia, 6.3 miyon pa Kámara etc. Pasobra esakinan ta plaka di pueblo direkto ku a keda gastá, miéntras ku Scott a haña plaka di un hende ku a kontribuí. E no a mishi ku plaka e pueblo, pero e djesun parlamentarionan ka aprobá 4.1 miyon pa Fundashon FDRS di Glenn Sulvaran i Malvina Cicilia i 6.3 miyon pa Minister di Hustisia bestel kamara si tin ku keda liber pa hustisia ta puntra. Bon, no ta bay tin ningun onderzoek riba ni FDRS ni tampoco Navarro ku su kamaranan digital for di China sin tene un destaho públiko. Si nan haña fabor, si nan, wak, si nan haña sèn pa a tuma e desishon mes pa inspurt esun ku ta gana, tampoko bo no ta bai weta, pasobra nan no ta bai investigá nan. Anto wak, e kon aki ta frapant. Anto na mi, na mi lesa un ehèmpel di lokual a pasa na Hulanda ku e parlamentario di VVD. Schandpaal. De Kruijff liet de rechter bij de aanvang van de zaak weten niet in het openbaar over haar persoonlijke omstandigheden te willen praten. Ik ben in de media al te veel aan de schandpaal genageld. Ik snap overigens helemaal niet waarom ik hier zit. Ke mene parlamentario ta preferá e ta bisa p'e sirkunstanshanan ei pa su kosnan personal no keda atendé. De voormalige fractievoorzitter stelt dat ze nooit op de hoogte is geweest van de wiethandel van haar vriend. Ze wil niet zeggen hoe ze een bepaalde contante geldstromen is gekomen, omdat ze niet wil dat informatie in de media komt. Haar advocaat wilde donderdag niet de stem van de politica werd opgenomen den korte en no kier a papia pa nan no neem e op. Tende kiko pasa? Ze wil uitgebreid verklaren, maar voelt zich niet vrij als dat wordt opgenomen. Bo sa kiko e rechtbank a bisa, Dwight? Kiko el a bisa? De rechtbank was het daarmee eens. Nan tabata eens, Dwight. De rechtbank was daarbij mee eens. Nan tabata di akuerdo p'e no papia, p'e kos no sali den media. Men korte dja e mester be eens ki kos i manera señora ta indikando. Strafvermindering. Strafverminderd is de enorme berg publiciteit die ze over zich heen kreeg. Bo sa kiko e wes a usa na Kòrsou akinan den e kaso pa karga nos ku mas kastigu? E di bo mester ta un ehèmpel. Mi tin kunes ku bo ta tin publisidat. Bo mester a ferwagt ku hende manera bo lo ta tin asina tantu publisidat den un kaso kontra bo. Na Hulanda ta un fractievoorzitter di un partido ku ta bezig ta goberná awe Hulanda. Hulanda, VVD. Juist. E huesnan ta aseptá ku e ta haña strafvermindering. Niun di e vormfoutonan ku tabata tini, niun di e motibunan manera esaki ku tabata tin ku Pepe a presentá, un tabata motibu pa señora hues Irma Lips a tuma strafvermindering na konsiderashon. Dwight, Gerrit Francisco Schotte, no? Si mi tabata di partido par, anto nan haña 20,000 eldo den mi saku, no un chèk ku a laba. Si nan lo haña 20,000 florin kèsh den mi saku di mi bachi, lo mi tabata ta vrijgesproken djabièrnè último. Ami no ta bai haña un huisio hustu tanten e prehuisio pa kondená mi ta mará na mi posishon polítiko. Tin un ta pretendé kinan ku e ke pa bo splika. Señor Schotte splika hendenan pa mi si ta pa MFKSN di lòt ta òf pa bo asuntunan personal. Tin ku ke ben pretendé awo awo di kuestioná sti sènan di lòt etcetera. No, no, no. E sènan di lòt ta pa operashon. Mi tin hür pa paga, mi tin Koriente, utilidatnan pa paga, nos ta kumpra e outonan, nos ta paga e outonan, nos tin ku kumpra un kas awor aki, nos ta paga e kas, nos tin un operashon ku ta. Por tanto kere pa daña outonan por nada. No, no, nos no daña nan por nada. Nos tin un trabou ta hasi, nos tin ku paga televishon. Si bo ta wak spòt, bo ta tende spòt na radio, ta pasobra nos ta paga nos resibonan na radio. Si bo no tende nan mas, ta pasobra nos a stòp di paga radio ku televishon. Dus, ta obvio ku e operashon di tur esaki ta bai pa gastunan rekuriente. Puntra Schotte mane Dwight ta puntra cu e tin idea ken t'e siguiente lider politico cu tambe ricibi contribucion mane tur hende sa cu lo bay keda persigui dor di Ministerio Publico pa e ta un tei cu e conteste y si hendenan di Ministerio Publico un ke contesta. Si e ta den direccion di e tendencia politico di esnan cu ta gobernando awe, niun. Si ta un lider politico cu kier sa e ta bin hiba e mesun oponencia na locual MFK ta haci e ultimo cinco aña y mei na aki Dwight E. Esey ta e siguiente. Asina ta. Cua 13 aña pasa ta tin e mesun persecucion aki. Solamente cu e cosnan hunga otro. Bo ta cora cu e persona tambe tabata sospechoso na un dado momento enhuicia te na e ultimo corte. Pero ora e ta tin poder politico cu el a sali for di prizon, bo no ta cora con nan tabata ta vrije pa el a forma e gobierno? Cora bo un prullenbak no tabata tin un slotverklaring rechasa cu 13 voto eh. Na aña 2006 a rechasa slotverklaring cu 13 voto. A aprobele bek cu 11. Cu ken? Cu e mesun cu nan a calumnia. Di ta sospechoso y despues ta un convicto. Pero ora bo tin e poder politico anto nan tin mester di dje pa por forma e gobierno, na e momento bo ta bal oro. Oro. Tin un ta pretende aki nan cu lo bo mester bisa unda e 51 miyon cu bo tabata haña tur luna ta bay. Oh, señor Schotte, ta 50, nan di si tin un aki cu naturalmente un ta esnan gezind cu señor Schotte cu ta indica cu bo tin cu splica unda e 51 miyon. Schotte, señor Schotte multimillonario, anto bo tin un 51 miyon cu bo ta haña tur luna. Kilo bo bisa, señor Mi Schotte? ta haña 51 Esaki mi miyon. tende nunca anterior di dje, ni den e caso di Bueno, corte, mi ta bolbe pero por ta ripiti. e sa. Tur luna mi ta habri mi salaris slip pa mi wak ku nan a stort e sèn bon riba mi kuenta. Bon? Ja, ja. Ku esei mi ta kontestá mi kier sa tur kos. Mi ke sa di Schotte kiko el a hasi robes, pasobra e ta mustra riba loke nan ku OM i hues a hasi robes. E ta bisa, Bo ta sinti simplemente ku no tin nada ku bo hasi robes, bo ta indiká, señor Schotte. Dwight, e ta masha simpel. Mi tin ku haña un huisio hustu. Anto den e pais aki despues di e veredicto di señora Irma Lips den primera instancia a keda prueba cu whatever defensa, Peppy, Moscow Beach, Spong, tur hunto lo a trece hunto cu Murray, anto nombra un par mas, Marije Vaders, tur, tur riba mesa, e veredicto lo tabata mesun cos. E veredicto tabata traha pa duna e oponentenan politico awe un cos pa nan campaña politicamente cune. Anto bo weta, no a dura ni un ora cu nan a lanta riba e rosea di e veredicto. Dicon? Pasobra t'esey nan mester pa nan por hiba un campaña politico. No kico nan a logra, pasobra no tin nada cu nan a logra, pero si cu mester core cu Schotte. Esey ta henter e campaña despues di cuater aña di gobernacion di esnan cu ta gobernando. Anto, wak, no bay tras di mi. Djis wak e panorama politico atrobe, wak kico a sosode e cuater añanan cu a pasa, anto wak kico nan lo papia di dje djawoki te 30 di september den porta di eleccion. Un ta bisa kinan Dwight, bisa meneer Schotte tur tur cu su 12 asientonan ke ta bay haña. Un otro ta bisa kinan, ami ta haña señor Schotte ta bin dilanti convincente, ami ta desee Tur tur clase di forsa ta manda forsa pa bo, por cierto maya un anteriormente tambe bisa ke si ta desea bo forsa señor Schotte y tin un ta punta kinan cu si lo bo ta den gobernacion aposnan tin un mayoria mañan cu bo ta sinti necesario tin cu cambia cosnan di tal forma cu leynan ta bay funciona otro sistema hudicial ta fun bon aunke cu eynan tin e discutido leynan di consenso cu tambe ta un papel no señor Schotte bo por bisa algo relaciona cu futuro di husticia riba nos lugarnan mi puntra esni. Dwight, si tin un cos cu m'a haci fout awe, anto m'a bisa Peppy tambe djasabre, ta cu 4 di september 2010 pa falta di conocemento, pa falta di por ta e mihó conseheronan rondó di mi, Bo ta admití esei, no, señor Schotte? Mi mester a laga tur kos pega e anochi ei den sala di Eilandsraad. Bo mester a firma. Mi tabata tin masha hopi preshon. Nan a bisa mi ku si mi no pasa e lei di Banko Sentral, henter e sistema monetario ta kai den otro. Mi a wòrdu akosá den sala di Welensali ei riba nan ku mi mester pasa e kòki pasobra nos a tin hopi problema ku e lei di statuto. Wak. Si mi tin ku atmití ku mi a hasi algu robes ta ku mi no mester a yuda laga e pais nase di e forma ku el a nase awe. Mi no mester. Pero mi ta atmití ku mi e hendenan ku mester a konsehá mi ku awe por ta así ta rondó di mi, e tempu ei nan no ta tei, nan tabata papia ku e otro un partner di koalishon. Anto el a tende tur e kosnan aki pero nunka e bin bisa ku tin eigenlik un otro un plan si nos laga kana e ruta ei. Nos a negoshá te te 12 or di anochi 3 di sèptèmber. Anto esaki no tabata e diskushon ku nos a hiba den e salanan di Banko Sentral bieu ayanan na Wilhelminaplein. Nan no a trese dilanti ku tin un plan ku nos por evitá di laga e tipo di leinan aki. Wak, i mi ta tin e pensamentu tambe ku den referèndum, un referèndum limpi, Mi ta tin mi dudanan, m'a manda masha hopi karta pa e voorzitter di e referendumscommissie den e temp ei ku m'a indiká na dje, e temp ei tabata Douwe Boersema, m'a bis'ele den e kartanan ku m'a manda p'e. Ami den den esnan den nò, ami a bai manda karta pa Douwe Boersema bisande ku tin involvimentu di plaka di gobièrnu den e kampaña di sí. Anto m'a wòrdu kontestá nò. Si mi tabata sa awe. i mi ta tin konosementu dje rapòrt di Algemene Rekenkamer ku ta plaka di pueblo, 8.3 mion florin, a wòrdu usá pa dos consultant tabata kana paga tur e kampaña di sí, T-shirt, motetwerf ku fiestanan, gaña baka, ah, gaña baka, kampaña di gaña baka, ku ta kuater, sinku miembro di VBC, no, awe, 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 nos a ya sa ta ken ta e miembronan di gaña baka, e mesunnan ku a sali awor aki fe VBC, pasobra awor nan ta bringando ku otro, anto awor nan mester di e revolushonarionan aki pa para e kos di CPS ku CPA. Awor si nan a bin aki banda, anto nan ke side ku nos, pero nos a komprende ku ta nan ta esun di e supermarket, esun di e hardware, esun di e trading company, anto esun di e banko, ta nan kuater ta e e hendenan tras di gaña baka ku den kampaña di si ku no a haña sèn di pueblo pa nan finansiá. Awor, si nan ta usa plaka di pueblo, ami no, pa mi hiba kampaña Polítiko. Anto esaki no ta un kampaña polítiko. Referèndum sí ku no no tabata mas grandi ku un kampaña polítiko. Bo sa kiko tabata ta, Dwight? Destino dje pais aki konstitushonalmente. Einan ta tin froude. Kiko ta Sí. pasa? Nada. Pero bo ta bisa ku si bo no a firma bèrde i awor bo ta wak bèk, bo ta lamentá No, mi si ta bo no lamentá. Mi ta a firma. atmití Ku ta un fayo garafal. Nos Pero mester a si bo skohe otro no ruta. a firma pa Kòrsou a bira outónomo, nan por a bisa ku bo a stroba Kòrsou a bira outónomo, pero te kos ei a trese tur e leinan di konsenso ku ta protehá e sistema robes ku bo ta No, señalá. protehá no. Nos no sa ki ora e minister di hustisia di Hulanda a yama e PG na Kòrsou dun'é un opdracht pa persiguí ni ami ku ta polítiko ni un komersiante ku por ta no ta favoresé e kontienda polítiko ku e hulandes ke pa kana. Señor Schotte mi ta gradisí bo pa bo ta te awe meinte saka nos. Danki, semper na ora Dwight. Un placer oyentenan, un placer pa por pa presenta. Por cierto cu señor Schotte naturalmente tin cu dirigi su mes pa Parlamento djis aki rato natural. Bo ta bayendo Parlamento señor Schotte? Correcto, mi ta bayendo Parlamento. Nos ta premira hopi Bochincha di parti di Alex cu su otro un parlamentarionan. Pero ya, nan lo tin cu bin cu polis pa saca mi frigidernan pasobra pueblo buta mi ideanan anto ta e unico cu ta saca mi frigidernan ta pueblo. 30 di september 2016 awor den eleccion vota MFK, vota Gerrit Schotte pasobra djaki pa 30 di september Tin hopi Schotte, ta hopi kosnan tin ku hasi pa saka nos for di politika. Señor Schotte danki. Oyentenan pa nos un placer. Un placer pa presenta bo otro espacio cu entrevista manera semper djis despues di noticia bo punto di enfoke.